Sokpaikha ang. Hingke halrok bahai norokni? Norok to kwbangma borokno ani video phaiya tei ani channel kwrwi nukkhana. Hingke norok saimano bo muchungjak baikhana, ani channel biyang thangkha, ani video tangwi phaiya. A joto kokno no chwng next video o saiman lainai. Hingke phaidi, kok bisi sayoi video ni digi thanglaisinai. Norok nugwi mankhana ani ukurogo wa bagan, obo bebak ani bwkrani sompotti. Obo nugwi mankhana bukhuro a glass cup katla belai kotor kotor chomjak. Obo simi yago taibo tongo. Obo tabuk arom tongo. Obo wngkha bebak ayang hatai nugwi mankhana ban halapni. Abo bebak ani bwkrani sompotti. Mungsa samung khaiya bo chai thangmano. Mungsa samung khaiyaui chaui thangmano, nini bwkrani sabo nini ya bujikha da? Bini bwsale masa da wngnai hino. Do, ang manikha, masa phano wngkhana. Hai phano bo nono rina muchungjak ya wngwi phalwi si phuru khai, rina muchungjak tongwi bo family o kunu mungsaswk problem phaiwi phalna nang thang phuru khai, amono future ni kokno kebo sai manya. Samung khaiyaui chai thangthe naphu bo ba. Norok ani ukologo walwng nugwi mankhana, o walwng rok bebakno ani daduni khima jaga mang. Nugwi mankhana norok iko chikonsa tanki, o tanki o no o walwngo khibaimani pore ani dadu khikorok suwi nogo thango. Tamo abo swtwina bagwi de chen khulugo hinjak? Tamo nwng ba nok kwcharogo de swtwina rok hinwi uansugwi tongkha hino? Nok kwcharogo swtwiwi nogo tonglai da malaino ba chiringmani. O, nini pala amtwi da, mwkhra rok hai khe khikrok kwchak khe phunukna muchungjago ta nwngbo? O, buji mankha, amtwi wngwi se bwrwi rokni suto chen rwo na. Ang bagwi uansuk tongo, oro rogo chen rwui tang khainani useless hwnwi. Papari, mankhano nwng mwnai kosomtwi. Naina bwk, flag bai, finger bai. Kubuino mo ni bida hinkamu, bui dugan off khai thangkha hinkhe pata biri kochok khochai nwngnai. Saliyo, ang tei kun saliyo. Ihi, a finger le tamo obo hai, obo hai, obo hai ma khaiba, ang swbari no do, ekdom nangwi tongsuk kahama kok ta nani ni abo. Mo bwrwi no le pura bongni parani phantok bari o mang nukna. Kubuino thwiya swkang angbo salsa obo hai khe bwrwi rok bai mwsai thangna muchungo. A imang rok ba jibono pura dangnai sido. Kubuino tamo mwtaino chakha hinkhe imang rok pholino sala. Mwtai rok phano chagwi ma naisinai bwle. Do hinkhe tini ni bagwi amswkno malai phinai tei kaisa video hinkhe thangkha. Bye.